Siin praeguses tõesti on päris ärev moment ka endal, kuidas me läheb, aga linaveised, kes ei ole harjunud olema mingid näituse eksponaadid, vaid vaba looduse loomad ja täna päris mitmed tulevad siia minule taustaks, või õigem mina olen siis neile taustaks, et rääkida Eesti linaveise kasvatusest. Ja kuna nad siin tasapisi tulevad, ma loodan, et midagi ei juhtu, aga kui keegi aia peale sõõstab, siis olete püsti kui nool ja lähete tagasi, et keegi viga ei saa, väga loodan, et kõik läheb siin. Aga linaveise kasvatus Eestis on meil selline väga jõudsalt arenev tootmisharu ja seda selles mõttes, et linaveiste arvukus Eestis kasvab erinevalt teiste veiste arvukuse, kuigi ka nüüd linaveiste arvukus sellel aastal on natukene suurenev. Esimese juuni seisuga, et me igapäev seise välja ei võta, on esimese juuni seis, mulle öelda, et Eestis oli 57 417 erinevat tõugu lihaveist, nii punktatõulisi kui ristandeid täna kasvatatakse Eestis. Lihaveistseltsi president teatab, et 1. septembril oli 61 000, nii et üle 60 000 on siis lihaveistid Eestis. 14 erinevat tõugu. Ja neist 11 on meil ka jõuduskontrolli all, kelle jõudust me saame hinnata. Ja kolme lihaveise tõu Erefort, Aberdeen Angus ja Limousini osakaal kokku on pea 71%. Ja kui me lisame siia veel kolm tõugu, Simmental, Sarole ja Mägiveis ja ka Klode, siis veiste arvud saame 7 tõu osatähtsuseks tegelikult 96,5%. Ülejäänd 7 on siis marginaalne tähendus 3,5% näol. Enim lihaveised on Saaremaal 14,7% kõikidest lihaveistest ja järgnevad Läänemaa ja Raplamaa. Vähem peetakse lihaveiseid Tartu ja Ida-Virumaal ja ka Põlvamaal. Samas kaubanduskettides konsumid, Selverid, Lõunakeskuse taluturg näiteks ja muud erinevad kohad pakuvad erinevad liha- ja vorstitooteid. Need on lihaveise lihast, puhtas lihaveise lihast, nii et leike need kohad ise ülesse. Selle tulemusena saab ka lihaveise kasvataja natuke paremat hinda, sest lihaveise kasvatuses tuleb ainult ju põhimõtteliselt täna Eestis realiseeritud lihakeha, sest tõuluomade müüki meil väga ei ole, kuigi selle järel nõudlus on väga suur. Mujal maailmas tahetakse puhtetõulisi pulle, tahetakse puhtetõulisi lehmikuid, kuid kahjuks meil jätkuvat materjali ei ole. Ja tõulumakasvatajate ühistu on jätkuvalt olnud valmis pakkuma lihaveise kasvatajate väga paremat tõumaterjali, et läbi lihaveise kvaliteeti parandada ja lihaveise karjade tulukust ka tõsta. Täna on siin ülenurmel 8 erineva lihatõu esindajad seal areeni taga, kes veel ei ole märganud neid kuskilt vaadates, nad on seal aibikutes mitte lahti, minge vaadake julgelt. Ja kokku 12 veist 9 erinevalt omanikult. Kõik täna kohal olevad lihaveised on puhtutõulised, pärit jõuduskontoriki alustes parimatest karjadest ja hetkel on siin areeni siis 5 julget koos vasistas 6 ja kohe tuleb Aberdeen 7, nii et ühte teist veel näidat on. Ja räägime siis ka tõugudest. Erefordi tõug on Eestis kõige levinud tõug, 25,7% on veiseid, siin Erefordi tõug sinu ees on. Aretatud on Erefort Inglismaal, keskuse kasvuga sõbralik tõug, väga hea kohanimisvõime. Värvuselt reegline on juba selline, nagu meie ees on, tume punane, pea, kõhualused, jalaotsad valged, sabaots ka valged. Ja tõugu esindab täna siin osaühingut Turatalu Valgamaalt Kaugpera vallast, kulli nimi on Hans, umbes 48 kaelas. Turatalu sõltse kasvab 219 Erefordi tõugu veist, mis on 90 amlehma, kari on 100% puhtetõuline. Seda esineb või meil Eestis väga harva, aga siin on üks näide. Ja Turatalu ring Margus Keldo, kes siis tulliga talutab, on ka lihaveistega kasvab 7 juhatuse liige ja kindlasti on suur panus ka Merle Laasi, kes seda tulli väga hästi on taltsutanud. Selline siis Erefordi tõuks.
Number 2 objektis on Aberdeen Angusepõug, 24,5% kõikidest rihaveistlikult. Sellest tõug on siis siin must. Minu juures ta on pärit, tõug on pärit Sotimaalt, keskise suurusega, kerge poegimisega, heade emaomadustega. Üldiselt on Aberdeen Angusepõug geneetiliselt mudikõug, see tähendab, et tõugpohastel isenditel sarvi esine. Aberdeeni liha olevate rasvarikkam kui teistel tõugudel ja see muudab liha pisut maalasemaks, et siis ka kindlasti maitseomadused sellest sõltuvad. Üldiselt on Aberdeen Anguse tõugu veised mustad, nii nagu siin täna teie ees olev tull, kuid on ka punasid angusi ja punaste anguste osatähtsus Eestis on praegu päris tõusuteel, et on populaarsust tõusmas. Täna on siis Aberdeen Anguse pull Fantasti teie ees. Fantasti on 7 aasta ja 7 kuu vanune, ühesõnaga suhteliselt keskeas olev noormees. Tal on Eestis üle 650 järglase. Ta asub praegu, ka praegu ja juba mitte aastakuna asunud Jane Mätiku kuusiku talus, Harju maal, Anja vallas. Janel on kokku 117 Aberdeen Anguse tõugu veist, 39 amplehmaga. Karja tõugukkuse protsent Aberdeen Anguse suhtes on 97%, ka päris kõrge tulemus. Jane ise on väga aktiivne talu merenaine. Ka tema on lihavise kasvatute seltsi juhatuse liige. Hetkel on ta koos pulliga siin teil ka näha. Ta on 2012. aasta parim lihavise kasvataja. Selle aastal sai ju sellise liitke nagu parim noor talunik ja ta on dominant aasta põllumees 2013. Nii et noor andas välja suure pulliga ei ole probleem. Aplaus muidugi. Kolmas tõug Eestis on limusiini tõug arvukused, siis Eestis on 20,4%. Maailmas on limusiini tõug väga laialt levinud tõug. Keskmise suurusega või suurema suur tõug minu eest, kes siin punase karvalisena on. Tugev lihastus, liha omadused. Värvus on selline pruunikas, kodane pruunikas, punane pruun nagu ta on, aga kindlasti rõsgad on ümber silmad ja siin tunnetab ära limusiini tõugu veise. Täna on teie juures siin limusiini tõugu kui topi, 45 peaks olema tal rinnanumber ja liiatud oma kataloogis. Vihkel esitleb teda siin väga aktiivselt. Aga tema omalik on tegelikult Linnalise Rahvuse Seltsi juhatus esimees Aldo Vaan, kes selle valgema loomakesega siin on, aga Aldo on nii topi mõisa kui ka topi tõugari osangu omanik Läänemaal Lihula vallas ja teised omab. Aldol on kokku karjas 190 limusiini tõugu veist, 60 lehma ja 44% limusiinidest on siis tõupuhtad. Ja üldse Aldol on 258 rihaveist karjas ja temast me kuuleme täna veel ja veel ja veel. Arvukused neljas tõug on siin mentali tõug, 1,4% Eestis olevatest rihaveist tõugudest. Hetkel minul siin ühtegi isendit näidati ei ole, aga kaks tükki sinna aidikusse veel jäi, et kes huvi tunneb, minge nüüd vaadake kähku ära, milline on Simmental, kui tunnetada ära ja siin üleval. Simme Orus Sveitsist on Simmentali tõug pärit, suure kehaehitusega ja piimatoodanguga, mis tõttu on ka kõrgem ööpäevani juurdekast ja vasiime enamasti siis punasevalge kõijud, kuigi erinevad värvid on esine teisi. On ka sõbralikud ja siin aedikusse on jäänud täna esmakordselt sügisnäitusele tulnud Madi talu osaühingu noore talupide Alari Sukamägi Simmentali tõugu lehme kullikas Miriel ja Madi talu on väike talu siit samast Tartumalt Tähtere vallast, tal on 17 linaveist kokku, 16 on lehma ja mõned Aberdeeni Simmentali ristandid ka lisaks. Järgmine tõug on number 5 allukused, Eestis on Charolais tõug, 7% on Charolaisid ja Charolais on siin ilusasti jäänud mulle siia paremale vasakule käele. Üks Prantsusmaa levinevaid lihaveise tõuge, kes on reeglina suure intensiivse kasvuga, vähese rasvasisaldusega lihaga kindlasti. Värvused on sellised valged või siis on ta kirjeldatud kollakas kreemiat, et kuidas
kuidas see subjektiivne värvivaatlus küll on, aga värvu sehaveistel on kindlasti oluline, et tõuga natukene keristada. Ja täna on siia ülenurmele tulnud kogunisti kolme loomaomaniku Sarolee veisud. See on ka üks väike rekordikene Sarolee kasvatajatele. Esiteks Sarolee tõu lipulaev Annor Osaving, kes jätis oma kulli parmi praegu sinna areeni taha ootele, on üks lipulaev sellepärast, et temal on suurim Sarolee kari, Sarolee tõugu veis, 60% neist puhtetõulised, kus on 34 amblehma. Ja mingi väljas Lääne-Virumaal Sarolee siis kasvatatakse. Allo Kruusimägi juhina on ka Eesti lihavõise kasvatuse seltsi juhatuses. Teine Sarolee tõu esindaja on täna siis Talu ja Tulu osaühistu Pärnu maalt, Koonga vallast. Ja nemad näitavad täna teile siis Rootsis sündinud tema Midnight, eesti keeles kesköö, koos aprillis sündinud maasikuga. Nii et pole palju puudu, kui ema ja tütar on juba ühe suurused, nii et taga ja kasvuite siisusega on maasik. Ja Reete Targo Pikmetsa talus on kokku 37 veist, lihaveist 12 amblehma. Sarole osakaal on minu andnud 74%. Ja veel on karjas mõned Erefordi ja Simmetori ristandid, kuid ilmselt ta saan aru, et nad on ajutiselt. Suund on Sarole. Ja kolmas Sarole esindaja, kes on meil täna esmakordselt sügisnäitusel. Vaevalt me näeme selle suure kulli tagant vajuvarmi osaühingu tublisid tõndaid tegelasi Airiket ja Almar Rahuajalt. Ja pull kapitain on siin 6-7 kuu vanune sugu pull, kellel Eestimaalgi on juba järgasid välis palju 175 eilse seisu järgi. Ja Airikel ja Almaril on varmi 160 tihaveist, nendest 159 on Sarolee tõugu, et üks on amblehm viimalehmade näol, ma loodan, et on ikka täna veel alles. Ja 59 amblehma ja kari on tõukohas 93% ulatuses, väga, väga kõrge protsendina. Niisugune oli siis Sarolee tõu. Ja nüüd on veel mõned tutustamata Sotti Mägiveist, kes ta on areeni taga, et täna neid suuri sarvi ei näe, kes on eelnevatel aastatel näitusel käinud, on näinud suurte sarvedega Sotti Mägiveist, kes on pärit siis Sottimaalt väikese kasvuline, kasvavad aeglased, on vähenõudlikud erinevad teistest lihavist tõugudest. Ta on selline, nimetame ekstensiivseks tõuks, ta ei sobi ka intensiivseks ruumamiseks. Ja ta rohkem siis, ma ei taha öelda lemmikloma staatusest, kui meil on ka lemmikloomad kõik teised. Mägiveised on pikkad arvaja suhtes arvedega, mis on endale kindlasti ise loomulikult tunnused. Liha taas tervislik, vähem kolesterooli rasva ja valku ja rauda palju, nii et kes lihaveise, mägiveiste liha on võimeline kuskil välja hankima, siis teate sellised märksõnu. Ja mägiveise kõik täna siia Kaino Kõi, kes kui ta oleks ise kohal, siis ta oleks kindlasti ka siin areeni. Ta oli teised kohusid, kui siis ole. Põlvamaal Kaneti vallas keetakse 14 mägiveist, 4 amblehmaga ja Blacki siis seal taga aedikus on. Järgmine suurusetõu on Akviteeni Helenõu. Me jõuame taas areenile, tähendab, et nad ei selline üle on olemas. Pärn Prantsusmaalt pärit tõug, ikka lihasilise kerele, nagu Elmar siin ennast esitleb, kõrge massiipega tõug. Eestis ta ei ole väga laialt levinud, kuid Aldo Maanil on kindel plaan selle tõugu arvukust Eestis suurendada. Tasavisi huvi juba suureneb. Pärnuselt on taas valged ja mitte segi ajada Sarolee tõugu Eestega, aga on mõnevalt eledamad kruunid toonud. Ja täna siis Pull Elmar on teie ees, number 46 Topi Mõisa osaühingust pärit. Ja nimusindest, keda siin rääkisime Topi Mõisa näol, siis Topi Mõisa on 61 plootetõugu meist ja 30 on lehmaga ja see on sõrgimine plootepopulatsioon. Ja võil on tunnustamata üks jõud, kes on ka aedikus, on Kallovei tõu. Esimest korda sügisnäitus ajaloos on Kallovei tõu meiga näidata. Ja tõug on selline väiksemalt kasvu tõug, kes on Edela-Sotimaalt pärit. Üks vanemaid lihaveise tõugusi olevad kirjandusallikatel Eestis väga levinud ei ole. Et 1. juuni seis oli 225 veist kokku. Samas on vastupidavad esinevad värvinetoolid nagu valge triib keskel või on ka valgeid kalloveisid ja pruunitumaid värvitoone. Seal on värvikamma laiem.
liha on kirjandushallidab tal Varnav ja Sõrm ja Mahlane ja areeni taga võib tutvuda Rebekaga, kes on siis Amblem oma 76 lehmvasikas viisuga. Ja talla võib kui täna näitusele sema osali, kes on ise ka esmakordselt sõnnisnäitusel kohal. Tema osa ühiku Tarmo ja Marko Seina Tarjas kasvab 16 kohtetoolust talloga oli võist, neis neli Amblem, aga neil on ka sõlti mängides. Täna teile õnnestu näha jõuduskontoli alustest tõugudest Aukraka tõugu, Pelga sinise tõugu ja Piemonti tõugu. Seetõttu ei räägigi neist ka rohkem. Täna teid kuulemast ja aitäh lihaviisikasvatajatele, kes te tulite ja nii hästi siin olete oma loomad ära kasvatanud, et keegi ründa kedagi. Aplaus publikult kuulutage.